Malawi Brief. Mu programu ya The Dashboard ya wiki ino anayamba ndi kukumbukira malemu Brian Banda amene atisiya atadwala kwa kanthawi kochepa. Iwowa awunikira mmene akhala kugwirira ntchito limodzi mu nthambi zosiyanasiyana. Nkhani inanso yomwe ili mu programu imeneyi ndi nkhani ya mtsogoleri wa dziko lino amene wachoka kupita ku South Africa pa ulendo wake wa chinsinsi. Tatiyeni tikhale limodzi. Ndokhululukira tathokoza kwambiri nditudi madzulo ano tinene kuti choyambirira moyo wanu ndi jeno ukuyenda bwanji? ndadzuka bwinobwino koma titangodutsa chakumasanaku ndi pamene thupi lambano tsimwe ndi kunjenjemera yes ndi chowawa chatigweracho ndiye chinthu chopweteka chatigwerachi mpaka lero sitikufetse kuti chachitika nchani mu family yathu ngati atulankhani ulendo wa Brian Banda. What was your first reaction mutangomva pamali kuti thupi lanu munalikhulupirira ngamene? Ayi panandivuta kuti ndimvetse chifukwa chimene chachitika nthawi imene nkuti amayi akutakataka ku kitchen okay ndine ndali pa phone kena ndadzangodabwa message kacha akuti a director general MPC amwalira ndine ndikuti ndine ndadzayitana akazi anga tibanenana duwe ndi mfunda wao ndi ana duwe ndi ife timati duwe taona ni chibwana chimene ayambaso anthu a social media chifukwa inu mutandifunsiranso yes ndinazanena kuti ayi izi za social media za social media koma ayi ndithu kunyumakuso anadabwa anandiuza sonyo kuti aya zitayeni zimenezo paja anthu masiku ana akumatero iwo mapitiriza kuphika kina nditere ndodabwa zikukula ngati nditere kina ndamboyimba mafoni ndekha ndadzembira anthu ku MPC kucha ndadzembira ene ku State House alisa panga confirm iyi ndachita tsimwe ayi kuti lumpaka bana iya impaka lero li ayi no we can't ayi ndithu sizinaende tisaname. The Dashboard yapezako chimene chachitikira Abanda no tikuza kutero kuti tidakalibe pakadali pano kupatula zochepa zimene mchemwali wawo Naomi anafotokozera ku mtundu wa Malawi. Mchemwali wawo Naomi anatero ndithu kuti kumayambiriro a sabatayi amadandaula nkhani ya kusaza kapena titi chisazo milana akambira mchemwali wawoyo ndedzulo pamene adzapita nawo ku chipatala anakapeza ndi malungo pamene lero chakumawako atisiya. So information tinayo ife si ya chipatala ayi chipatala apereka zawo koma ife tungokamba zimene mchemwali wawo wafotokoza ku wireless ine yolutsa mawu ndipo ineyo pokana kupala utsi ndinadzayimbaso direct kwa wireless imeneyo nduta mwalemba tu izi aulemo mwemo zithuziso anapereka mometa viraso ndi mwemo ndi pamene adzakhanga talimbako mtima kuti uthenga ndi umene weniweni chifukwa masiku ano tomakana kupala utsi zochitika zachuluka ndiye pajefe timatero kuti ife silifuna zomapepesa ayi pepani tinapupuluma ayi luntha sipanganawo zimenezo ndiye pepani ndithu akubanja kwa Brian Banda amatero mwini wakeyo ponyadira akoko wake kuti mdzukulu wa ananjayiko ayi sizinaende tikanakhala ndithu ndi nthawi yaitali yoti inu mwina mwakhala nawo pafupi pang'ono yes Abanda mwakumbukira motani? ineyo pali zingapo zimene tayandikanako ndili ku MPC iwo ali ku Times timagwirira ntchito limodzi mu Zambiri atulankhana amayandikana nditichoka ku MPC nkupita ku Ministry of Trade and Industry iwo ali ku Times komweko timayankhula nabe nkumatumana zochita ngati za story iwo ali ku Times komweko ine ndili ku Office of the President and Cabinet timagwirira ntchito limodzi andi mwina papita sipana solo 8 days kuchoka nthawi imene timakambirana zina pa WhatsApp andi anadzakamba mawu amene mpaka lero mfoni mwalipo ananena kuti munthu sakhala yekha matero andi mawu anachita amakamba pakamwa komanso anadzanena mawu ena onene kuti munthu sakhala yekha. Mawu amenewo alipo atisiyira ndithu kuti kumakhala bwino ndi anthu ndidzadandaula mpaka pakanthawi chifukwa ku Malawi kuno ngati panali munthu amene tikapita mu seko yathu ya utolankhani amene timati aliyense mtolankhani diso lake limayang'ana Brian Banda
nati saname apapo ndeti saname Brian Banda atsimikizapo Joyce Banda kuti adagwira ntchito komanso Adausi zanso pa program ina navaso ansondaso ndi akuti ndi munthu woti analibe mantha akamafunsa ndipo akuti akangoti interview yo mupanga ndi Brian Banda atiti kunalitu koma nkabwera bwanji ndikabwerako bwanji ayi sizinakhale bwino andi mwina tikhoza kungofotokozera tunso apa kuti mmene ndikuonera zikukhala ngati Luntha TV ikhala komweko kuti ikhala komweko ndipo ipereka china chilichonse chimene chizichitika management ya kunoko ndaona nawonso ali pakala kuti akufunitsitsa kuti Luntha TV kuyambira mawa mpaka tsiku loyika ikakhale ili pomwepo ipereke ma details bwinobwino. Luntha TV sikufuna kuti anthu aphonyane ndi china chilichonse ayi koma zikhala bwino kwambiri. Tatokozeso management kuti akulemekeza ntchito zimene ena amachita ngakhale sagwira mawayilesi amenewo koma tonse tikhamukire kumeneko ndife amodzi tikamulire nzathu tayamikira management apa ndiposiya kayaniza ndale kusiyana ndi chilichonse zatha pamenepo apapa ndikuti ndikugwirana manja kuti chatigwera chachikulu ndati kuyambira lero mawa mpaka mande chifukwa kuti mawa achoka ku mochale apita ku church kwawo kumene amapemphera ndi akakachoka kumeneko ndi pamene zovuta zikapite kumudzi kwawo chakuchireka tikangodutsa pa Bakiri Muluzi International Airport pamwe kale ankati Chireka Airport mukadutsa kumeneko umapita chakutsogoloko kuli mudzi amati Mbanda Village so ati zovuta zikekidwa kumeneko lolemba so ndimene ndithu program yake tikuvera koma sizinayende ngati mmene mwakambira ndithudi mzimu wa Obanda usemtendere amen. Tililazo nkhani madzulo ano zochuluka akalindiza koma tiyambe ndi kuti mtsogoleri wa dziko lino sanafike mdziko muno anachoka koma sanachoke panali ngati kampungwe pang'ono nzona kuyambira pamene kunkula kutsangani ayi mwembira pabwino zinakhala bwanji ayi ndi momwe timakambira kuti tisamapale utsi izona chifukwa zinadzafekadi kuti achoka koma kudabwa kuti tsono ifeyo president akati akuchoka timaonera mwina tizithuzi chifukwa maulendo onse amene achoka pakatipa ngakhale akhale maulendo a private amaponya bere zithuzi ndipo masiku ano tangojizolowera chifukwa kuchokera nthawi imene ayamba kuchoka ija ife timaonera kafe kuchokera nthawi ija ayamba kuchokayi ife timaonera kafe kuti achokadi koma ngati kafe sanayankhule naye ndi nkhamba kamwe chabe pokhapokha ayankhule ndi kafe awowa apita moti umboni umenewo amalandira mwendako bwanji tsiku loyamba lija zitamveka kuti president achoka mpaka ifeyo tisadayamba kuvomereza tidayamba tamfunsa kafe kuti iwe kafe talankhula ulendo uno zakhala bwanji kuti achoke iweyo sayankhula akuti akadzati akuchoka ndidzanena pano padakalipo akufawo ndati so nanga muti chani nanga ndipo tilinawo sombone kuti the following day anayankhula nadi amayankhula ukoko ndikafe chito mene adapatsa nditi ndimeneyo amalankhula zotani ndi a president pamene amasuntha zinali mchingerezi sono chiyambireni kuchoka apa pasudaya kula speech iditu kwa ayakula chofo mbe munja makola mundisowete tikusowani koma apa ayikaso signature muna signature mene ayika signature ili bade signature akuti sono tu munthu une nasenena contract ndamalawi ungasaini yopanda signature umaika signature ndinasainira na contract ndamalawi contract yanga ndamalawi ndi ya zaka 5 yes ndinamva zimenezo sono galwa nkota saka ndikapachabe contract yanga ndamalawi kuno
Lofuna unena kuti chama. Now if you can't wait chizungu andem. Yeah, mtero. If you can't wait pepani wait until 2030. Ndinamva so zimenezo. Koma so 2030 yo. 2030 yo. Sudi gazeti ya bwera 2030 yo. Ndio nizango ngoti ndo ubatsali yensi. Nzabatsa member ya DPP. Anena mwewe. Uli ndo unazabirikani. Pena bachinga richibwezi. Uli ndo unazabirika. Koma zobatsa member ya DPP. So no kumeleko antuma sokoneza bali zizungu ziwiri zimena twa sokonekera nazo. Yes. Supporter ndi follower. Mutanda uzaja. Palienda malamu ndi mavani ndi Chelsea. Ndi no Manu. Kodala we supporter kapena follower. Kunoku kumalawi kuno I don't see kuti kungapezeke supporter. To support not only the momba manja ume anthu amatutsa kuti veni choma chawo kupatsa matimu ndi support amene ndikukayikira kuti alipo angati amene amatenga chuma chawo kupereka ku DPP. Amene amatenga chuma chawo osati DPP iwapatse iwowo koma iwo atenge chuma chawo apereke ku DPP amene atende oifera amene timati masupporter sikuti ndinozepita kwa follower mahandi clubbers anaza masa DPP itu kwa president anenoka ndikuziona ngati pali nkhani zambiri nkutenga pali nkhani koma izo zosabise chifukwa muzibani zambiri makhala mipungwepungwe ivi ku DPP kumene zumaveka mwina anoka aoneka sisi kuveka. Okay. Ukatenga madzi umafuna kudzika mu pero ya plastic. Yes. Koma uku zioneka kuti atenga madzi ayika mu mudengo. Ndio mtonda. Amati ucha zumaveka kuno kuti kuli kampuyo basi. Timakampu akuva nokewa. Akumavewo. Timakampu zimenezo ndizimasokoneza zinthu. Nde president wangobwera ungolankhula kamodzi. Ilero ndiye mundidikira paka 2030. Basi anenala ilero mundidikira paka 2030. Ndiye kuda kudzakambirana nthawi imeneyo. Koma panopa ineyo. Amalawi adanipasa nthawi 5 years ndiyendese dzikoli akuti anabwera kuti adzachose nkhani ya one party system anena zimenezo. Yes. Akuti panopa zina zimene akulongosola ndizonera kuti chuma ndizina zotero zikhale zikuoneka bwino. So ngati wina angaganize kuti pa nthawi ino ndiye kuti mwina ndiziganiza za timakampu ndi mistake. Tiyanganiza 2030 yo tathandiza president zimene akufuna kukozazo akoze zikatero basi pali zambiri zoti iwachachita. Ndikugwirizana nanu kwambiri kuti pali zambiri zoti chipani kapena kuti boma la DPP limayenera kugwirizana kusiya china chilichonse chifukwa mdziko muno mudziwa zonena kuti muli zinthu zingapo zofuna kuti zikonzedwe pambali ponena kuti zina mwa izo zikukonzedwa koma pali zina zofunika effort kugwirana manja osati kumwazikana koma kutengana kuti akuluakulu tiyendeni chifukwa misewu ina pano ikungothidwa madzi mudziwa zone kukubweranso eonino kutsogolo mudziwa zimene mama kapase uko ena anakaponya nditu amushuwa kuti anyamatatu pano kachithunzi kamene kwali nako pali msewu wina wake wa ku 49 tikachokera pa gateway mo kuti tikupita mpaka pa stadium ndiye tikupitilira mpaka mapita ku 25 msewu umene uta kuti akungokutsira nyemba ati kutsira madzi daily ngati apika nyemba anyamata msewu ati je mauli ose akungokutsira madzi msewu ngati apika nyemba everujeno timabungwe maona kumayangana kuti malo mogwirana manja kuti Amalawi anati pa 5 years kodi misewu imene ikuoneka chonchi tithane nayo bwanji tikonze bwanji so pano pankhani chakuti komanso musaiwali inu a DPP pajambuyomu mumachuka kwambiri ndi kukoza misewu yosalimba amazira ndi tsajetu programs dinatseke yayi a DPP akazira ndi tsaje nde ulendo unajaba kuti pano pata bwera nzeru zina ajaba machilonena
akuti pano patenda bwera nzeru zina nsewu umene anthu auonaso umene pachituzipa ana amachitotsira tu madzi daily kuti kapena mafumbi koma ati ulendo unabwera nzeru zina ndipo kuti zimene zingachilifa tidawafusa ine ndawafusa achapi ku parliament ndipo tsona anthu zioneka kuti muli pa ubale wabwino ndi kukoza misewu yosalimba muli pa ubale wabwino ndi kukoza misewu yosalimba ndi adadiya mafusa anduna ndadadiya tsono tuleke uno simasewera palo pandeka bwera mokozeka ndipo misewu tidzadzade pano a president Majarawa zori iwe ngari so konza misewu adadaula adadaula zona iti mukaendetsa 6 hours kuyokera kuplete fika lino ndio na chama libani alipabere ala kaura president sawa konda chapi atakatsona chapi tubatsani kuti ndo wina zona mukhalaka ya unduna wazaona za nyama za kuchili basi osakisa kalangu kwa pasa za nyama chofaza misewu za futi koma wone unadapatsa mwayi kuti apange perform yes so panopa tikudikirira kuti kodapa unduna uchatu ukhala nthawi ilala chapi ndikumbuka boma linali jaiwo sontena adali mboma adalinso unduna omwe nde chonde a DPP kudzera mwa president motsogozedwa ndi Jabi kumeneko misewu ikhale yolimba osatika bwere mawu ayi tende konze zinthu za mibado basi zimenezo zimene DPP amalawi akuyembekezera kuti kodi voti tinawapatsa ija tidapatsa zimenezo ipindula sipindula tsona ena mata bola kukhuta kuli apo nanga ukhuta inde koma ukwendeso msewu wabwino ukhute upite kuchipatala kupeza mankhwala ukhute chinacha filling station mafuta atipezeka forex itipezeka ukukhuta osati munthu uzingokhuta nanga tsono izasima mayi pambiri pasima ndachokwa kumasuru muli pamenepo yes ndikugwizana nanu solo ndotsutsana nanu we can do better as a country kwambiri chifukwa ngati sitisamalanso kutsogolo kuno yes ukhoza onena kuti inde udawina anthu chakudya nkukhala nacho koma kutsogolo nkutsamwa chifukwa chakuti mwina tikuchedwa ndi zinthu zina El Nino akubwera mwaona ukafunsanso ku Admark uku posachedwa apa akuti ayi angogulako na ndolo kumeneko nanga na ndolo alithandize chani agulako na ndolo chimanga sadagule kumeneko nanga choncho so zochedwa ndi zinazi mwaona sizingathandize nzika malamu chimanga chile kuja mbilimbili alimi alinacho cha mbilimbili momwe agule dere dzabva zoto adakakulo Zambia haya akakulo kuti chimanga chathu chilipo chimanga chili konkono bwanji kodi bwanji tizaphunzira likamala tizaphunzira liti tikunena pano alimi nawonso ali ndi mafunso ndeti tili mabwanji boma likuganiza motani pamene mwina ena akuchedwa ndi zinthu zina mono mopereka mayankho kwa alimi ndi kwa nzika kuti kodi tiziyenda bwanji pa nkhani za ulimizi mwaiona mulimi timuteteze mulimi tikamuteteza mawa tidzakhala ndi chimanga linalo lidzakhala ndi chimanga chifukwa mati Khoswe akakhala wabere amalemekezedwa ndi mphaka wa Nzeru sapha Khoswe wabere amazo ndikapawinda pandapo so kulimbana ndi mulimi mwaononga mizimu yambiri kudindo miyambi mphaka wa Nzeru sapha Khoswe wabere so mulimi uja ndi Khoswe wabere amene uja mulimi ndi Khoswe wabere tiye mushengete chifukwa iyeyo ndamene apangisa kuti zofuna za boma zikwaniritsidwe akamati chakudya chilipo mdziko ndi mulimi yoto mungakhetha chakudya opanda mulimi I know ili mudalima ino ayi apo ndesi kuti ili mudalima Khoswe posachedwa pa tifuna sunta kutenga break koma Khoswe akakhala bere mpaka amaene omupatsa ulemu kuti ndikaononga apa ndiononga makoswe 8 amene ndakazaja mawa tsono kuononga mulimi ndio tozonongera tsogolo ndi aboma ikepo chidwe pamene pafunika kuyikapo chidwe kuyika chidwe aboma chonde mmene tayambira kudzafetereza muja
tiyeneranso kutseguka kwambiri Yes. kuti ndiye mulimi tithandizane naye pati nkhani za ulimi wa nthirira Yes. tili nazo pati Basi. tikuyenda bwanji koda adzombe ali nkuthekera ngati ali nkuthekera koma tiyachite bwanji support mwansanga mwezi uno tundu wa number 8 sindikudziwa ngati munimvetsetsa Yeah. mvula ikhala ikubwera anytime ngati tingamachedwe basi. ndiye kuti DPP ikuziloza yokha ikuziloza yokha ndi bwino kugwirana manja Aha. ndi kuti kodi president akuti bwanji akufuna chani Yes. Kali ndimene. titenge break pang'ono chabe Yes. sitichedwa chifukwa tindi zambiri zoti tikambirana fa ino munali ku parliament Mwachita bwino. dashboard yaenda bwanji ku parliament Ku parliament kunachitika zambiri. Sitikwanitsa nthawi tilibe. Kwadutsa mabiru 14 osiyanasiyana. Maripoti osanena. Ndipo makomiti nawonso chifukwa maripoti amakhala magulu. yes Ndiye makomiti iso nawo anali maripoti yawonso. Mabiru tanena ati 14 kumeneko. Pali zambiri zimene zinakambidwa kumene kuzokhuza ndi za ulimi za mabanki ndalama zibwerekedwa kuti titani za misewu zonsezo zatero koma dzulo anamalizira kwambiri ndi nkhani yovuta kwambiri nkhani ya migodi nkhani ya migodi inambadzana okay ikuvuta kwambiri kuti Malawi muno muli anthu ambiri amene akumatenga katundu wathu nkumapita naye kokayeza even in large scales in large scales iwo nkumanene kuti ndi small scales ndi inavuta nkhani imeneyo parliament kuli mgodi wina uku ati kanga nkude ku chakuma ku Balaka Samuel amene ndimene inakhangirira kuchasoma pita pachigwa ndiye itadzatuluka nkhani imeneyo amene anadzayishosha ndi anyamatometa mbaliwa ndiye ndani kuti uyu baba Malondera anadzayiyambaso kodi tikatanya matometa mbali Imanena baba. simungapala so ayi ndanyamatometa mbali baba Malondera anachina anyamatometa mbali okay anadzawe kumaonekera ripoti ndiye uje dzakhala chero kuti ripoti iyi tilowererepo icha kwena wadzayidula komatu kuchitika zambiri zosakhala bwino migodimo akutinamiza motere zikutere ndi kenaka mpameneno asanayankhe lead of the house anadzampatsa mwayi nduna imene maona za malamulo a Charles Muhango okay ndi anadzabweretsa ndi buku la malamulo nyumbamo anabweretsa buku la malamulo section chakuti imakamba chakuti okay section chakuti imakamba chakuti ndikuti side ya DPP kapena kuti yaboma kuombera m'manja ndikuti speaker kungomvetsera kenaka a speaker akuti anduna mwakambazo tamva koma ifenso ngati parliament timakhalanso ndi malamulo ena chifukwa nkhani idakhala kuti ndiyofunikira kwambiri kumbali yanu yokha sidakadzakambidwira munomo mwezi mutakapangitsa sonkhano mwina kwina kwache kuti nkukauza anthu za migodi koma ngati yalowa muno imeneyi musatipanga ndamaini nafenso malamulo awa ndi pamenepo tialole anene wokha okay koma atangomaliza kunene zimenezi ndi pamene adzabwera ndi amati mafomalities otseka ena amati sign die ena amati sine d ndi kuti atseka basi mwafika level imene level imeneyo sign die kapena sine d ndi kuti speaker wamenya hamala yoti basi adzakumanaso mu November ndiye mwatitionera ndani apo tatenti titaona speaker akuyankhula mukhala ngati kuphera ndemanga pa zimene anduna akamba komanso kupereka maganizo awo pamene parliament imapatsidwanso mphamvu ndi malamulo omwewo sign die ndiye kuti ayuza chizungu china koma komweko kukhozonenso kuti sine d zomwezo mukuopa ayichita bata dashboard chafika level yodziwa kuti you can either say sign die kapena sine d apa tatseka basi olopita mawa kapena nkuja simukaonanso aphungu ali nyumba muja adzabweranso mu November
bwererani mukagwire ntchito kupitani kaonekereni ena manama zondiru parliament mutagwira ukumodzi ndendi zimene zoto parliament atseka simulankhula pena ero azakutera ku parliament inoza kutera bwererani kumudzi ma MP bwererani kumudzi basi tatherana pamene sandai amaliza motana Sulemani kumaliza kwake sotu kwa moto ndi machita chifukwa zioneka kuti malamulo anadzakhulana anduna apereka malamulo nawo kuti tsono nafeso tu awa malamulo tili nawo awa musatipanga andamaindi kapena kuti wone ngati ifeso tikuzitsata yayi ifeso athu ya ndi alisiso nditsati kuti abwera zotani fo zioneka ngati kuti mmene akupangira Sulemani ulendo uwu chifukwa chitonena kuti andi mawamilana ndigwira mtima Sulemani ananena kuti ngati chimene ndiupangache chikukomera president komanso chikukomera nzika za dziko lino I'm okay mwanjira ina naneso ndili pano for 5 years basi ine ndili pano 5 years kugwira ntchito ifo cha Malawi ngati Professor Arthur Peter Mutharika akudziwa chimene ndikupanga komanso nzika za dziko lino tikufuna zipindule ine I'm okay chifukwa sipalepera anthu ene ofuna umasusa makampani adzikasusa kuonjezera pakampupo phiri ena omakasusa simukumbuka thaija ya zadzombe zichi zinavuta ifuti padali mphekesera yoti ena amazungulire kuseri umakaopcheza kuti tisuse so nkutheka mmigodimu chifukwa kumakhala tikatero chain of zinthu zosakhala bwino nde nkutheka kumene kusumwino kuli ofuna adzikasusa nde Sulemani akuti ngati alipo ofuna mateloyo kaya zanu zimenezo koma ineyo ndayima nda Malawi ndabwera kudzagwira ntchito basi nde kumigodi kwati komiti iyendere ati mgoduli wosakaendere ndalama apereka parliament wanena Sulemani I'm not surprised ineyo chifukwa nda Sulemani wapaja amathamanga panthawi ya kampeni tifuna tikuonjoleni tifuna titere ndakudziwa kuti ngati angagone pa ntchito basi ndiye kuti mawu awo anja apita padera ndiye nkhani ndimeneyo akuti komiti iyenda mmigodi monse ati kuchitika zambiri kumeneko ndakaone kodi masampu anje omampita kunja opanda ifeyo kupindula kodi amene akupindula ndani kupatula Malawi kodi kuno kulibe kuthekera kuti taumangoyeza toka zinthuzo mwina tidakalibe kapena choyezeracho ndiyo tidakalibe chimagulidwa ndalama zingati koma nzochepa tikozosonkhera lino ndine chifukwa chimalola kuti katundu akayesedwe migolo bwanji chikuchitika njani osamapangira konkuno bwanji sizi za fertilizer tunena kuti nzotheka mapanga konkuno kapena tichite kwa uzadzombe mwewa alekekeza fertilizer gulechi machini choyezera golide kapena mwina titero tuze nano pacholemera ali kwangapo ali pambiri tili alipo ampinga njira amabanki wotikoza wazo inu gulechi choyezera golide tizizayeza konkuno zatha zomatenda tinga sample matraki tonchi matani tukayeza zatha tiziyezera konkuno tikoza wapasa malo ndinawo malo kuntakataka akhozomayezera kuno mabridge alipo akuluakulu matraki akhoza madutsa ndimopera kwanu kuti ono traki singadutsa koma kwathu matraki amabwera kwathu kumachoka nduna msamapangiza chibwana ndunduna yoseneyo wala zoni machokera kumeneko bridge linja mbombwe uji simulankhula bwino umankhani ndimene titautulanya matatu tizizayesa konkuno toka tizayesa toka konkuno zimezo nzotheka ndithu as a country tikuyenera kuti tichoke pa level yomadalira zinthu kucha tiyambe kumadzipangira zinthu toka konkuno ndithu anamiwa tu akadali mchitokosi kodi mpaka pano chifukwa bwezi titamva kale kuti ayi anamiwa atuluka chifukwa umvaku tikanamva choyambirira kwa atolankhani chabwino akadalengeza zimenezi komanso kunali azipani ndi amabungwe
amene anayesetsa kuti iya koma anamiwa asali kokha tiyime nawo koma palibe wina aliyense wafotokoza tikudziwa zoti akadali mchitokozi ine matatuluka sadatuluke chifukwa mbuyo munaona di atupere akabambe anankhumwa anachita chikalata chimodzi chowuza anthu kuti atuluke koma zioneka ngati bomali mchimachinidi mwati bwanji ndikuti zioneka kuti bomali mchimachinidi chifukwa sakuchechemera abomawo yetu zili ngati mwina tagatuka tung'ono tukuwa njovwe nde njovwe ikangoti khutu kupi kumakhala chifukwa mmene anthu ambiri onena muja atuluke alipe achisaleo achisale ndakukhito akuva kuti mwati bwanji atuluke okay katulutseni boma mchimashini boma adanena vuwa mbuyo kuti boma mchimashini chimapana chapana panganiti. Have we established as dashboard zinatuluka ananena kuti iwo akuaganizira chifadza ngasayo na zechivomere chinthucho koma apatsa ma charges awiri one akuti upandu ofuna kulanda dziko imene amati treason komanso ari kupereka uthenga umene uli nkuthekera kuberetsa mpungwepungwe mdziko kapena kuti wabodza misinformation. So ziwiri zimenezi ndi zimene akuasungira ndekuti ife zidikiratu ndikuti ifeyo sitingakambiza kuseriko ife tingokomba zakuno koma zakuseriko kuti kubala chani ife tidimudikira kuti adzatimenyera ufulu akatuluka. So azipano kugirana manja kuti ntulutseni amalakwa ngati ayi samalakwa ndi pachibale pawo akudziwana ndi munthu wawo ife yonso tikozokhala so tingati chani olimbika ndithu kuti tutseni ngasamenyera ufulu anthu chabwino ngomenyera ufulu anthu ufe chabwino ndiye kuti aboma akuva ndipo parliament itatuluka adanena kuti kwagwira kuti akafuse sikuti palakwika komanso kunena kuti atuluke sikuti palakwika komanso kumene koko asamazuzike chifukwa ina adadzabwera kudzanena kuti tinapita kaona namiwa koma tungakhale chakudya usiku umenewu sanadye ankadzanena ku parliament komanso ngakhale titapita kuti tabwero zakuonani nditi mafuna tisananyamuke tikupempherereni ndalama zenezo tayi izo mudikira akatuluka mukapempherera kunja ankadino parliament iko kodi mulankhula onena ora akatero ku parliament uko anadzatero kuti tinapita kumeneko achitshola adadzayankhula zimenezo ndipo malinango kala chiti si anati bodza tumapatsa tumathandiza anatsutsana mapemphereso akumapempherere adatero koma achitsho adati ine ndapita kuti mpemphere ndakanizidwa chabwino kuti ndaike mu ndadzoze ndaike mu mphamvu ya mulungu izona koma zidakanika ife tichita comment kutsogolo kuti bweranso kumaliro kwa aching'onga amayi awo aching'oma aching'oma kumene kusokoneka kuti kwa bukatu nkhani panali pamaliro nde sindikuziwa kuti zinatembenuka bwanji kuti it can be a political podium koma choyamba ningofunsa kuti fandizafunsanso zinthu zoti inuyo simunazimve chabwino munazimva zimenezo ndinava kuti tinali ndi siwa mdziko muno tinali ndi maliro amayi awo a Ezekiel Ching'oma amene adakhalako MP chauko tikadutsa pa nkhoma malawira kwa matapira ndiye amayiwo adatisiya ndiye pamaliro panapita anthu ambiri osiyanasiyana andale nkati mpaka chakwera anali kuti ndimafuna pamenepo achakwera a president akali analiso komweko tapeza zotani pamwambo umenewo anthu ali mkatikati mwa zoyankhula dzambatuko watuluka munthu atu kudaomo awo kuti ndali auti tsono ineyo titafufuza anthuwo ati akachola ati dzina kuti akachola
osada achichola ayi osati achichola muzosiya kuli maina atatu ofanana kula achichola kula akachola kula acholera osali osali ngulononga ifo kuchola sizinto za osali ngulononga chifukwa cholera chichola kachola nanga chinthu kachola nanga paliso chabwino koma undi maina chabe ndi maina makolo awadapatsa chabwino makolo awadapa so you don't question zona akakupatsani dzina makawa kukawa usinji chabwino akakupatsa ngocheka program ine ndazuzika nalo olindiza kuti kwanu kulibe ufa kumati kulindiza kuja kwa ine ati akasindadzivala zinthu zindadzivala ndi awa akachola anayimirira chabwino ndiye tisanayankhule bwanji titava kuti anayankhula kuti chani zichoke pakamwa pawo osati pa ifeyo titava kuti akachola a Bronex kachola akuti bwanji chionere zimene zisunte imene ndi the dashboard ndi ubale umene unatipangitsa kuti tiwe mboma ndikoze maubale amene acha ngati silingakoze maubale amene acha iwalani zolowa mboma MCP kuyambira 1994 isanawinepo boma kuwina kumene tinawina kuja ndi chifukwa cha maubale amene tinapangazi tiyeni tibwerere ku maubale amene acha ndamene angatithandize ife kunena kuti tibwerereso mboma ngati tilipanga izo iwalani 2030 ine tili pano apresident mukundidziwa inu ndine tinayendera limodzi nthawi ya kampeni nthawi itangotha kampeni ija anyamata ena anatseka zitseko kuti tisakufikire na president moyo kuti ngati ine sinandione pa zaka 5 ndi chifukwa chonena kuti anyamata anu ena ake anatseka zitseko koma lero pamasopabale yanga pamasopache wazanga ndifuna kuti ndikulamukeni president 2030 titangaso koma yang'ana nkhope zimene zingakuthandizeni kunena kuti tidzaite chabwino koma ndikubwera adulanso ndinakomedwa ati it is an interesting story to know. By the way, our nkhope muza misongano ndikoyamba tini kwaona pene ineso ndaona pomwepo koma akambiramu aonetsa kuti akozokhala masapota osati ma followers musaiwale ndakamba kani ndi masapota pali masapota ndi ma followers chifukwa kilipi kungoti aidula koma akuti mbuyomu ndinkagwira nawo ntchito limodzi aja kwerawa koma ankatipanga kampeni anapitiriza motero anatero koma atangowina awawa atangowina anyamata awo adatseka minga kuyika minga basi ngati simuna ndione zaka 5 izizi mmathawa anyamata minga awo nachoka ndi makhala Zambia ndi makhala Zambia chifukwa ineyo ndinavutika kugwira nanu ntchito koma mutalowa mboma anyamata atu kangalala zala chonchi kuno tuyayi kuno musabwere abwana alibize koma ndinkhani yayikulu akalindiza ndinkhani yayikulu chifukwa pajatu ndi pamaliro choyambirira muchimvesa chimenecho munthu yakulankhula zinthu zimene samafunika alankhule pamaliro koma akudziyankhula pamaliro tsono ndiye kuti mwayiwala pang'ono kumaliro tikumiti mayankhulana kumene kumatenda timakhala chisoni kuti tingakhomuditse adwala uja pamene pamaliro uthenga umapita kwa moyowa ndi kumakhala nkhani za mpiri komanso pamene umava chinthu chimene chamupha munthu mmene amakhalira zimachokera mkulira kuja ndiyo pamakhala uthenga pamene paja so nawo awaso mkulira ukuku anthu ali nazo mumtima mu zinthu ndipo akamba mawu amenewa ineyo happy kuti a president MCP analipate amalankhulidwe alipo anena kuti ngati mulungu adzatikonde moyo winawo tidzalemekeze maubale
ndinamva ndithu ukanga ndiwamba ayi ukanga ndiwamba dzinthu maphanose koma nkuti hayi awa Mungu apatsa chiboda awa Mungu apatsa khutu awa Mungu apatsa mphuno zonse zilidya ndife hayi wakana uje katshola akutsindika kunena kuti koma 2030 ngati sitingakhale ndi maubale yes kukonza maubale tiwali za 2030 kulombe mwa president alimo komanso amanene kuti ubale woti anene kuti kuukonza ubale uja kuti mudzaulemekeze kutsogolo osanga kuti ubale ongofuna kuti tiwoloke ayi ndikuzaonetsa minga ayi koma ubale woti mukati mwapita komanso ngati muli yoti IMCP muli ndi mphamvu panoka musapange ubale ndi munthu ngati mudzoza kuti ndiyo mphamvu muli nazo musapange ubale ndi munthu ngati mena ali DPP ali wokhatu ayi DPP there is Blue Alliance mutani kwani ayi no babalo timaonera pachapatu timaonera mmene zokhaliratu kodi tu ballot ija ili ngati koinitu ndalama ichitsulo mudayona uko kumakhala nkhope ina uku nkhope ina nde poyambirira uku kula president amuthalika uku kula genius basi taimira msanene kuti basi mkulako msanene kuti basi ayi mutera bwanji pa genius ndateremu ndekuti kwa ine ndamaliza chifukwa cha ndekena kano tione kuti kodi tsiku limene ladzuka banja president kuti akumbuke zimadalonjeza poena chifukwa mkatikati moyenda umatolonjeza munthu kuti pepani munthu onathu kutali mukakafikatu mungandigera kuti madzi pete nde ndawo mukamba ku abluwa afodi amene aja kudi afodi aja program tu ikadali live inde afodi aja sinacheke deli nchowako mira president mukumbuka temina nkachedwa kwa sanka anthu adayamba kuyankhula kuti president muchedwa atu kula eno kituku hata banga nisanga pache mudalonjeza atu zinthuzi kuti hede kenaka ndedzangona after some time awasanga so pano patangofuna olo kumene acho apitako atangofuna pobwera kuti otsono zilimu ayinoke mudikirako pang'ono atangofuna atu mudikira ndimaganiza mutabwera mwenda 2029 koma ndimalemekeza koma mphamvu zimenezo ali nazo chifukwa ndi si mphamvu zimene ana amalawi mdziko muno amalawi sanavotere Enoch Chihana kuti akhale second vice president ayi anachito sankhidwa ndi president pa ubale wawo anu akewo pa ubale wawo zimadapangana anasankhana so akacholawa sana lakwe pamene ndipo sana putule moti ngakhala president wonso akwenera dziwo chifukwa ngasi chinthu chencha chikulu umapeza una kuti uone ngati usamala iwo osadziwapo ngasi anthu oti awayang'ane ngambiri olopanopo kuti mafusa president amuthalika muone kuti paliso ena kwada ndaule ndasonkha nawo bwanji nanga muutenga yawo awo sadasonkhe ndasonkha ndife kumakhala zosonkha mboma mumakhala zosonkha ndiye ukaiwalidwa basi ndikumabwera no kumudzatereni motatero muja ndikuti chapanga ring a bell mwa president IMCP kuti mulungu akadzati konda ayankuladwa koma munthu ameneyo ngoli patimu wayankhula moveka bwino ndi munthu olimba mtima ndi zimene zimafunika kumayankhula mwana osalira amafera kunsana ino ni nthawi yoti achakwera ndiye kuti akhoza kumva sinanga ali kunja kwa boma ndotonera kuti ali kunja kwa boma koma kuti ntchito yechepako munthu anthu kodi mpanga ntchito yechepako chifuna kasi ukakhala mboma umakhala kuti iwemwe uyendetse dziko iwemwe uyendetse chipani nde zovaiva zimachuluka odandaula amachulukanso nde panopa pamene akungoyendetsa zachipanimu nde kuti nthawi yova zambiri ilipo azisefa okha
ine chimene ndimaganiza nthawi zina chifukwa amalondera ankanenaso zomwezi kuti president athu anali bwinobwino koma anazungulidwa ndi anthu ajaso akukamba nkhani zomwe zooneka ngati zikufanana pena ndimati kapena fo yoti president sakhala ndi nthawi yoti akhoza ngoyenda ngati civilian kumalawi kuno mayi kwaza athu timaona president akuyenda bwinobwino kumaona zinthu mezi kwenda koma kunoko zimphamvu tidaperekazo mzenizeni chifukwa kwaza athu pa Botswana pompa South Africa timaona ndithu president yangu basi pasika osatiso nthawi ya kampeni yake kwa kunoko zimakondo chitika nthawi ya kampeni ndi kumakhala kulawa usipa uwisi nthawi ya kampeni ma president amalawa usipa uwisi kulawa nkhanu pa kampeni koka koma akati asankhidwa ndi basi nkhanu zimakhala pazoka anduso amakhala paoka nde nthawi ndino yoti ukakhala kuti suniyo president kaendiwe president zimene ungachite zipangabe basi ku anthu akuzolowere basi ndi kholo lathu yetu board member wa cannabis Ras Chikomeni Chirwa apesekaso njota ayankhe mupangapo comment yonse yani mene kundivuta ifa ndikungoona ngati kuruma fisi kuti kandiyang'anire mbuzi ndikubwera kaye kulongo luntayo se asokolekera ukanya mara kale ku final control center ine agwandikaka ndirango mwadi banje ndirangoona achikomeni apa thumba la chamba apa ine murumanga ndinangoona ngati kuti kuruma fisi kumuziro tabande ngeneni akaluluwa ndupite kumaliro amen ine mwe baja sina maone bwizo pili haina ndiyo bukuta tukuta ineso tukuta haina ndiyo bukuta tukuta ineso ndabanike kwa pili ino tukwezere setu kutakataka muli ndi ntopola kwambiri chifukwa ili ndatabu kuti mwata Chikomeni mwata zikakhala ku komiti yeuna zachamba ndi nkhani zina kodi koma nde koma ngasi angoganiziridwa patapu inoyo panopa angoganiziridwa sikuti wongolakwa ayi nkuteka inango aponyera kuti mupire matumba ndi amene sizinaende andikubodi konso ndikuti zimeje ndi mbewu zochokera kwa Mulungu program wale yatagala koma akula hawa tona niso zimeze kiti aoneta Gerard Gasonga ilu pamene basizo kuti zilakhala bwanji koma apempherere kuti ikhale kuti nkhani yakwana mizira chabwino tingopanga zoti akwana mizira ndachitotokola kwambiri koma ngati nzenizeni ndiye kuti tonse tikhala mmafunso kuti kodi akutengera experience chani kuti kodi awatayike uku pa zifukwa ziti awatayike uku pa zifukwa ziti ataletiza moto mukana kuchepesa chabwino ndava zomangaso kumamanga nyumba pamwamba pamapaipi zimene zonso ndi zomvetsa chisoni andi ngati ndalama mulibe yokwanira nyumba musamange tinazionanso mbuyomo ali panthu ena amafuna kuti kumudzi adziwatama kuti atamakhala nyumba yawo kulilongwe ndiye taona ndithu nyumba paipu udutsa pasi kuti chuchitika nchani ena amamanga nyumba ngati mene makhalira mbalame timati chete madziwa chete mbalame mamanga chisa nde chisa chija chimazondokera mu mtsinje
ndeyeyo ija amadziwa kuti ineyo chisachi chikapo chigwera mutsinje ndetama okay palibe munthu amene angabwera oloka dzinje kudzafuna ineyo ndambiri tumamanga nyumba ngati chete kumamanga malo osagwirizana ndi malo oti munthu akhozokhala kukabwera madzi osefukira ife kuno inu tinakuwuzani malo onse abwino tachokani pamenepa so nkhani ina ndimeneyo kuti mapaipi ali pansi kwesolo kuwuzani kuti pasipa padadutsa mapaipi makani apa pali nthambo za magetsi makani kunatha makani tu ena makhatu kumudzi ni mafumu ndi ule mwamene amapatsa kumene kucha apena no town paipi pasipa ipulike nyumba ili bababa ukupeza kuti tsunami uli pabedi madzi ali muno kodi chuchitika what is that what was that makani ayi zikepe zimenezo tiyeni tilemekeze aota podi akatilangiza tivere aescom akudzaika mapaipi awo tivomerezane nawo bwinobwino tidzapatsa mpata osati paipi katiphulukire tili mtulo ayi zimenezo ayi inonso tikulangizeni mwazakhala board member kwina kwachi musamomba kasa board members tikuthokozeni ayi koma tiyamikire tithokoze kwambiri kuti tinali limodzi